ད་ད་རིང་གནས་ཁྱད་པར་ཅན་བལ་ཡུལ་སྟག་མོ་ལུས་སྦྱིན། དེ་ནས་ད་ལྟ་དུས་ཁྱད་པར་ཅན་རྒྱལ་བ་ལྷ་ལས་བབས་པའི་གི་དུས་ཆེན། དེ་ནས་ང་རང་ཚོ་ཚང་མ་འདིར་འཛོམས། དེ་ནས་ད་ད་ལྟ་ཁྲ་འགུ་ཚེ་སྒྲུབ་ད་ད་རིང་ཉིན་མཐའ་མ་རེད། དེ་ནས་ད་སྤྱིར་བཏང་ང་རང་སྒེར་གྱི་ངོས་ནས་བཤད་པ་ཡིན་ན། ཁྲ་འགུ་ཚེ་སྒྲུབ་ད་ད་རིང་གི་འདི་ཚར་གསུམ་པ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་ཚར་དང་པོ་འདི་དེ་ནི་1986གི་ལོ་ལ། ད་དེ་དུས་ཕལ་ཆེར་ང་ལོ་15་16ཅིག་ཡིན་ས་རེད། ད་འདི་ག་ལ་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་དང་མཉམ་དུ་བྱས་ནས་ད་ལྟ་བོད་ལ་དེ་ནི་ཁྲ་འགུ་ཚེ་སྒྲུབ་ཅིག་ཚོགས་པ་རེད། ད་འདི་སྐབས་འདི་ལ་ཚོགས་པ་ཙམ་དུ་མ་ཟད་དེ་ནི་ཁྱེད་དང་ང་རང་ཁྲ་འགུ་ཚེ་སྒྲུབ་ཀྱི་འཆམ་འདི་ཡང་ད་འདི་གི་ནང་ལ་འཁྲབ་ཡོད་པ་རེད། དེ་ནི་ད་གཉིས་པ་དེ་2012གི་སྐབས་ལ་དེ་ནི་སྐྱབས་རྗེ་ཁྲ་འགུ་རིན་པོ་ཆེ་དང་མཉམ་དུ་བྱས་ནས་ད་ལྟ་སྟག་མོ་ལུས་སྦྱིན་ལ་ད་ས་ཆ་དེ་ག་རང་ལ་རེད། དེ་ནི་འདི་སྐབས་དེ་ལ་ད་ལྟ་ཁྲ་འགུ་ཚེ་སྒྲུབ་དེ་ཚོགས་པ་རེད། ད་དེ་ནི་གསུམ་པ་དེ་ད་ད་རིང་དེ་ནི་ད་སྟག་མོ་ལུས་སྦྱིན་ལ་དེ་ནི་ང་རང་ཚོ་དགེ་འདུན་མང་པོ་ཞིག་ཕེབས་འདུག་བ་ལ། ད་དགེ་འདུན་དང་འོ་ད་བཙུན་པ་བཙུན་མ་དེ་ཕལ་ཆེར་700ཙམ་ཅིག་ཡོད་ས་རེད། ད་དེ་མཉམ་དུ་བྱས་ནས་ད་ད་རིང་འདི་ཚར་གཉིས་ཚར་གསུམ་པ་དེ་ད་རིང་རེད་ཡོད་རེད། ད་ཚར་དང་པོ་དང་ཚར་གཉིས་པའི་གི་སྐབས་དེ་ལ་ཡིན་ན། དེ་ནི་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་རེད་བ་ལ། ད་ད་ལྟ་འདྲ་པོ་ཅིག་ལ་ཆ་བཞག་ན་དེ་ནི་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་བཞུགས་ཡོད་མ་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་ད་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་དེ་ནི་ད་ད་ལྟ་ཅིག་གི་ལོ་གསུམ་ཆོས་གསུམ་གནང་ཚར་མཁན་གྱི་མཁན་པོ་དེ་ནི་མང་པོ་ད་ལྟ་བླ་མ་མང་པོ་ཅིག་བཞུགས་ཡོད་རེད། དེ་ནི་དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ལྟ་ད་མཁས་བཙུན་བཟང་གསུམ་ལྡན་པའི་གི་དེ་ནི་མཁན་པོ་མང་པོ་ཅིག་བཞུགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་ནི་འདི་རྐྱང་པ་མ་རེད། ད་བཙུན་པ་བཙུན་མ་ད་ཆ་ཚང་མཉམ་དུ་དེ་ནི་སྤྱིར་བཏང་རིན་པོ་ཆེ་བཞུགས་མེད་ན་ཡང་བཞུགས་ཡོད་པ་འདྲ་པོ་བྱས་ནས། ཅིག་དངོས་གནས་གྲ་རྒྱས་པོ་ཆ་ཚང་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་བྱས་ནས་ད་ད་རིང་ཚོགས་པ་རེད། དེ་ནི་ཅིག་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་རང་གི་སྐུ་གཟུགས་འདི་དེ་ལ་བཞུགས་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཅིག་དངོས་གནས་ཐུགས་འདི་དེ་ལ་འདུག་བསམ་པའི་གི་དེ་ནི་ད་ང་རང་ཚོགས་པ་ཚོགས་པའི་གི་སྐབས་ལ་དེ་འདྲའི་གི་ཚོར་བ་དེ་ཤུགས་ཆེན་པོ་བྱུང་སོང་། ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་རིན་པོ་ཆེ་བཞུགས་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ད་ལྟ་གཙོ་བོ་ཆོས་རྗེ་བླ་མ་རེད། དེ་ནི་དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ད་ལྟ་འོ་ལོ་གསུམ་ཆོས་གསུམ་གནང་ཚར་མཁན་གྱི་དེ་ནི་བླ་མ་མང་པོ་ཡོད་པ་རེད། ད་ཕྱི་རྒྱལ་ལ་བཞུགས་མཁན་འདི་ཚོ་དཔེར་ན་ཕྱི་ཡི་ལྕགས་རི་འདྲ་པོ། དེ་ནི་དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ནང་ལ་བཞུགས་མཁན་གྱི་དེ་ནི་ད་ད་ལྟ་མཁན་པོ་རེད། ད་ལྷག་པར་དུ་ང་རང་གིས་བསམ་ན་མཁན་པོ་ཡག་པོ་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཅིག་ང་རང་ཚོ་ཁྲ་འགུ་དགོན་པ་ལ་འདུག་བསམ་པའི་གི་དེ་ནི་ཚོར་བ་ཅིག་ཡང་ནས་ཡང་དུ་ཡོང་གི་འདུག་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་མཁས་བཙུན་བཟང་གསུམ་ཆ་ཚང་ཚང་བསྡད་མཁན་གྱི་མཁན་པོ་ལྷག་བསམ་ཡོད་མཁན་གྱི་དེ་ནི་མཁན་པོ་མང་པོ་ཅིག་བཞུགས་འདུག་བསམ་པ་དེ་འདྲའི་གི་ཚོར་བ་ཅིག་ཡོང་གི་འདུག་ད་དེ་ཡིན་དུས་དེ་ནི་ཕྱི་ཡི་ལྕགས་རི་འདྲ་པོ་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་བླ་མ་དེ་ཚོ་ཆ་ཚང་གིས་དེ་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་། དེ་ནི་ནང་གི་ནོར་བུ་འདྲ་པོ་ད་དེ་བཞུགས་མཁན་གྱི་དེ་ཆོས་རྗེ་བླ་མ་ཡིན་ན་ཡང་རེད། དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དེ་ནི་སྤྲུལ་སྐུ་དམ་ཆོས་རིན་པོ་ཆེ་ཡིན་ན་ཡང་རེད། ད་བླ་མ་ད་ད་ལྟ་དེ་ལ་མཁན་པོ་མང་པོ་བཞུགས་འདུག་བ་ལ། དེ་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་ལ་རིན་པོ་ཆེ་བཞུགས་ཡོད་པའི་གི་དེ་ནི་ཚོར་བ་དེ་ཡོང་གི་འདུག་དེ་ནི་ལྷག་པར་དུ་ད་ད་ལྟ་གི་དུས་ཚོད་ལ་ཅིག་གྲྭ་པ་དང་ཨ་ནེ་700འཛོམས་ཟེར་འདི་ད་ཞེ་དྲག་གི་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་རེད་བ། སྤྱིར་བཏང་དེ་འདྲའི་གི་ད་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་རང་གི་ད་ཐུགས་སྨོན་རེད། ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་རང་གི་ལུང་དང་རྟོགས་པའི་བསྟན་པ་རྒྱས་གྱུར་ཅིག་ཟེར་ཡ་གི་ད་ད་ལྟ་ཁོང་རང་གི་ཐུགས་སྨོན་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། ཁོང་རང་གི་སྨོན་ལམ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། ཁོང་རང་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། ད་ང་རང་ཚོ་དགོན་པའི་གི་ལས་རྟགས་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། ཅིག་ལུང་སྡེ་སྣོད་གསུམ་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་བསྟན་པ་དེ་རྒྱས་གྱུར་ཅིག་ཟེར་རིན་པོ་ཆེ་གིས་གསུངས་ཡོད་རེད་པ། ད་དེ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་དངོས་གནས་གྲྭ་པ་700ད་ད་ལྟ་གི་དུས་ཚོད་དེ་ལ་ཞེ་དྲག་གི་དཀོན་པོ་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ད་ག་པར་ལྟ་ན་ཡང་དེ་ག་ཚ་ཞེ་དྲག་གི་དཀོན་པོ་རེད་པ། དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཅིག་འདི་མཚམས་མཚམས་ང་རང་ཚོ་ཚུར་ལྟ་ཡ་དེ་གནད་འགག་ཆེན་པོ་རེད་ཤག་ཕར་ལྟ་ཡ་དེ་མ་ཡིན་པ་ཚུར་ལྟ་ཡ་དེ། ད་དངོས་གནས་ཅིག་ཆ་ཚང་འདུག་ང་རང་ཚོ་ལ་ཡོད། ང་རང་ཚོ་ལ་མཁན་པོ་ཡག་པོ་ཡོད། ང་རང་ཚོ་ལ་བླ་མ་ཡག་པོ་ཡོད། ང་རང་ཚོ་དགོན་པའི་གི་བླ་མ་དེ་ཡག་པོ་ཡིན་བསམ་པ་བྱས་ནས་མཚམས་མཚམས་དེ་ཚུར་ལྟ་ཡ་དེ་ཕར་ལྟ་ཡ་དེ་མ་ཡིན་པ་ཚུར་ལྟ་ནས་སྙིང་སྟོབས་སྐྱེ་ཡ་དང་ཡིད་ཆེས་སྐྱེ་ཡ་དེ་དེ་གནད་འགག་ཆེན་པོ་ཞིག་ངས་མཐོང་གི་འདུག་ དེ་ནི་དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ལྟ་རིན་པོ་ཆེ་གི་བླང་དོར་42ཀྱི་ནང་ལ་གསུངས་པ། རང་འཁྲིའི་ལས་འགན་འཐུས་ཤོར་མེད་པ་གཅེས་ཟེར་གསུངས་ཡོད་རེད་པ་ལ། ད་འདི་འདྲ་པོ་བྱས་ནས་ཆ་ཚང་གི་དེ་ནི་ཅིག་རང་རང་སོ་སོ་གི་འགན་འདི་འཁྱེར། ད་ཆེ་ཆུང་ལ་མ་ལྟོས་པ། དཔེར་ན་རྔ་རྡུང་མཁན་འདྲ་པོ་བྱས་ན་རྔ་རྡུང་མཁན་འདི་གི་འགན་འདི་འཁྱེར། དབུ་མཛད་འདྲ་པོ་བྱས་ན་དབུ་མཛད་ཀྱི་འགན་འདི་འཁྱེར། དེ་ནི་ཅིག་དགེ་རྒན་ཡིན་ན་དགེ་རྒན་གྱི་འགན་འདི་འཁྱེར་ནས་ཅིག་དངོས་གནས་ད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ། ཅིག་ད་ངེད་ཀྱིས་འཛམ་བུ་གླིང་མང་པོ་སླེབས་ཚར་བ་ལ། ཅིག་ཧི་མ་ལ་ཡ་གི་རི་རྒྱུད་ས་ཆ་མང་པོ་ཞིག་ལ་ངས་སླེབས་ཡོད་རེད། དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ལུང་པ་མང་པོ་ཞིག་ལ་འགྲོ་ཡོད་རེད། དེ་ནི་ཅིག་ང་རང་གི་ཉམས་མྱོང་གི་ཐོག་ནས་བཤད་ན་ཡང་ད་དེ་འདྲ་པོ་དགོན་པ་དེ་དཀོན་པོ་རེད་འདུག་བསམ་པ་ཅིག་ང་རང་ལ་ཚོར་བ་ཡོང་གི་འདུག་ད་དེ་བྱས་ན་ང་རང་ཚོ་ཚང་མ་ལ་འདི་ཚོར་བ་དེ་ཡོང་ཡ་དེ་ཞེ་དྲག་གི་གནད་འགག་ཆེན་པོ་རེད་བ། ད་ཅི་གོང་དུ་ཞུས་པ་འདྲ་པོ་རེད། གཞན་ལ་རྐྱང་རྐྱང་ལྟ་མ་བསྡད་པ་ཅིག་མཚམས་མཚམས་ང་རང་ཚོ་ནང་ལ་ཡང་ད་ཅིག་ཡག་པོ་ཡོད། ཆ་ཚང་ཡག་པོ་ཡོད་བསམ་པ་ཅིག་ད་དེ་ཞེ་དྲག་གི་ཡག་པོ་ཡིན་པ་དེ་ང་རང་ཚོ་གི་ཡིན་པ་ཧ་གོ་དགོས་ཡ་དེ་ཞེ་དྲག་གི་གནད་འགག་ཆེན་པོ་རེད། ད་དེ་ཧ་མ་གོ་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་དེ་ད་ནོར་བུ་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ་དེ་རང་གི་ལག་ནས་ཤོར་བ་འདྲ་པོ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད་པ། དེ་བྱེད་དུས་ཆ་ཚང་གི་ཅིག་དེ་ཧ་གོ་ཡ་དེ་དེ་ནི་ཞེ་དྲག་གི་གནད་འགག་ཆེན་པོ་ཞིག་མཐོང་གི་འདུག་ད་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་སྤྱིར་བཏང་ད་ལྟ་ང་རང་ཚོ་ཆ་ཚང་ད་སྒུག་ནས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། ད་མཚམས་མཚམས་སྒུག་ཟེར་ཡ་དེ། རེ་བ་མེད་པའི་གི་ཅིག་སྒུག་ཡ་ཅིག་དང་། རེ་བ་ཡོད་པའི་གི་ཡིད་ཆེས་ཡོད་པའི་གི་སྒུག་ཡ་གཉིས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད་པ། ད་ད་ལྟ་ང་རང་ཚོ་འདྲ་པོ་ཅིག་ལ་ཆ་བཞག་ན། ད་ཡང་སྲིད་དེ་ཕེབས་ཀྱི་རེད། ཡང་སྲིད་ཡག་པོ་ཅིག་ཕེབས་ཀྱི་རེད། ད་དེ་ལ་ཆ་ཚང་གི་དེ་ནི་ཡིད་ཆེས་བརྟན་པོ་བྱས་ནས་ད་ལྟ་སྒུག་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། ད་སྤྱིར་བཏང་ད་ནང་པ་གཞན་དག་འདྲ་པོ་ཅིག་ལ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན་ནི། དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་ལྟ་བླ་མའི་གི་ཡང་སྲིད་ཕེབས་ཡ་གི་ལུགས་སྲོལ་དེ་ཡོད་མ་རེད། ད་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་ང་རང་ཚོ་གསང་སྔགས་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་འདྲ་པོ་ཅིག་ལ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ཀརྨ་པཀྵི་ནས་བཟུང་ནས་ད་བླ་མའི་གི་ཡང་སྲིད་ངོས་འཛིན་གནང་ཡ་གི་ལུགས་སྲོལ་དེ་བྱུང་བ་རེད་པ། ད་དེ་བྱུང་དགོས་ཡ་གི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། གཅིག་ཁོ་རང་གི་འཕྲིན་ལས་ཀྱི་རྒྱུན་དེ། དེ་ནི་གཅིག་དུས་ཚོད་ཡུན་རིང་པོ་གི་བར་དུ་མ་ཉམས་པ། གཅིག་སྐུ་ཚེ་གཅིག་བསྐྱངས་པ་མ་ཡིན་པ། གཅིག་བསྐལ་པ་མ་སྟོངས་ཀྱི་བར་དུ་ནམ་མཁའ་མ་ཟད་ཀྱི་བར་དུ་དེ་གནས་ཡག་གི་ཆེད་དུ་དེ་ནི་བླ་མ་དེ་ཡང་སྲིད་ཕེབས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་ལྟ་བར་དུ་ཡང་ད་གསང་སྔགས་ཀྱི་བསྟན་པ། བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་ཆོས་ལུགས་བཞི་ད་ད་ལྟ་བར་དུ་གནས་བསྡད་པ་དེ་ཡང་ཅིག་བླ་མའི་གི་ཡང་སྲིད་ཀྱི་ལུགས་སྲོལ་ཟེར་དགོས་རེད། དེ་ནི་ཅིག་ཡང་སྲིད་ངོས་འཛིན་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་ད་ད་ལྟ་བར་དུ་གནས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་ང་རང་ཚོ་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་ལ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཅིག་ཡང་སྲིད་འཁྲུལ་པ་དང་བྲལ་བ་ཅིག་དེ་ལ་ཕེབས། དེ་ནི་དེ་ཡང་སྤྱིར་བཏང་ཡུན་རིང་པོ་འགོར་གྱི་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད་ལ། ད་སྤྱིར་བཏང་བླ་མའི་ཡང་སྲིད་ཟེར་ཡ་དེ་མཚམས་མཚམས་མགྱོགས་པོ་ཕེབས་ཀྱི་འདུག་བ་ལ། དེ་ནི་དེ་ཕེབས་ཚར་བའི་གི་རྗེས་ལ། དེ་ནི་ད་ཁོང་གི་བསྟན་པ་འཛིན་སྐྱོང་སྤེལ་དགོས་ཀྱི་རེད་བ། དཔེར་ན་ང་རང་ཚོ་ད་ལྟ་ཞིང་གཤེགས་དམ་པ་ད་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་འདྲ་བོ་ཅིག་ལ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། དངོས་གནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་འཛིན་སྐྱོང་སྤེལ་བ་ལ་ཅིག་གི་ཟླ་མེད་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་ད་ལྟའི་གི་དུས་ཚོད་དེ་ལ་དཔེ་ཉུང་ཉུང་དཀོན་པོ། ཅིག་སུ་གཅིག་གི་འགྲན་ཟླ་མེད་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཅིག་བླ་མ་འདི་ལ་མཚན་ཉིད་ཆ་ཚང་ཚང་འདུག་བསམ་པ་ཅིག་སྐྱོན་མི་འདུག་བསམ་པ་ཅིག་འདི་བླ་མ་འདི་རང་གི་རྩ་བའི་བླ་མ་ལ་བསྟེན་ཆོག་ས་རེད་བསམ་པ་ཅིག་དཔེ་བཞག་ན་དུས་རྒྱུན་དུ་ང་རང་ཚོ་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་པ། བླ་མ་གཅིག་ལ་བརྒྱུད་པའི་གི་བླ་མ་ཆ་ཚང་གི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་འདི་ལ་འཛོམས་བསྡད་ཡོད་རེད་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། དཔེ་བཞག་ན་མི་གཅིག་ལ་མི་མང་པོ་གཅིག་གི་ཡོན་ཏན་ཆ་ཚང་དེ་ལ་འཛོམས་བསྡད་ཡོད་རེད་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད་པ། ད་ཡིན་ན་ཡང་དེའི་བསམ་བློ་ཡག་པོ་ཞིག་བཏང་ན་མི་སྲིད་པ་འདྲ་པོ་ཞིག་རེད་པ། མི་གཅིག་ལ་ག་འདྲ་བྱས་ནས་འཛོམས་དགོས་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་འདྲ་པོ་ཅིག་ལ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། ཅིག་དངོས་གནས་མར་པའི་གི་ད་བོད་དེ་རྒྱ་གར་ནས་ཡ་བརྒྱུད་པ་མང་པོ་ཞིག་བསྣམས་ཡོད་རེད་པ། འདི་བརྒྱུད་པ་འདི་ཆ་ཚང་ཁོང་ལ་ཡོད་བསྡད་མཁན་ཅིག་ཅིག་མི་ལ་རས་པའི་གི་གྲུབ་ཐོབ་འདྲ་པོ་ཅིག་ལ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། དེའི་གི་གྲུབ་པའི་གི་ཡོན་ཏན་དེ་ཆ་ཚང་ཁོང་ལ་ཚང་བསྡད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ང་རང་ཚོ་སྒམ་པོ་པ་གི་ཅིག་གཙོ་བོ་བཤད་པ་ད་ཅི་དང་སྒྲུབ་པ་ད་ཡོད་ད་ཡོད་རེད་དེ། ད་ཁོང་གི་ཅིག་རྣམ་ཐར་བཤད་པའི་གི་རྣམ་ཐར་ད་དེ་ཆ་ཚང་ཅིག་ཁོང་ལ་ཚང་བསྡད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། ད་དེ་ངས་ཞུ་དགོས་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་ཁྱེད་རང་ཚོ་རྣམ་པ་ཚང་མས་གི་དེ་མཁྱེན་གྱི་རེད། ད་ལྟ་བཀའ་བརྒྱུད་སྐོར་སོགས་ཀྱི་ནང་གསུངས་འདུག་བ་ལ། མཚན་ལྡན་གྱི་བླ་མ་བརྒྱ་ཡོད་ཀྱང་། དྲིན་ལྡན་གྱི་བླ་མ་གཅིག་ལས་མེད་ཟེར་ཡ་འདྲ་པོ་ད་ཅིག་དངོས་གནས་ད་ཅིག་རྩ་བའི་བླ་མ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཅིག་ང་རང་ཚོ་ཚང་མའི་གི་རྩ་བའི་བླ་མ་དེ་ཁོང་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། ད་ང་རང་ཚོ་དུས་རྒྱུན་དུ་བཀའ་དྲིན་གསུམ་ལྡན་གྱི་རྩ་བའི་བླ་མ་ཟེར་ད་རྟག་པར་ཞིག་ཁ་ནས་ལབ་དང་ལབ་བཞིན་པ་རེད་པ། དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་རང་གི་རྩ་བའི་བླ་མ་ད་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ཡིན་བསམ་པ་ཅིག་ཅིག་རང་གི་ཡིད་ཆེས་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། རང་གི་དད་པ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། ཅིག་རང་གི་མོས་གུས་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། ད་དེ་ཞེ་དྲག་གི་དེ་ནི་གནད་འགག་ཆེན་པོ་ཞིག་མཐོང་གི་འདུག་དེ་ནི་སྤྱིར་བཏང་ད་དེ་ནི་ཕར་ཆོས་ཀྱི་བླ་མ་གིས་དེ་ནི་གཟིགས་གནང་གི་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཅིག་ཡར་རྒྱས་གནང་བཏང་མ་ཚུགས་ན་ཡང་ད་ཅིག་སྔོན་མ་ཡོད་པ་དེ་དེ་ག་རང་བྱས་ནས་བཞག་བཞག་ན་ཡང་དེ་དཔེ་བདག་པོ་རྒྱབ་ཐུབ་ན་ཡང་ད་དེ་ཞེ་དྲག་གི་ཧ་ལས་པོ་རེད་བསམ་ངས་དེ་འདྲ་ཅིག་དྲན་གྱི་འདུག་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་རང་གི་འཕྲིན་ལས་འདི་ཅིག་ནམ་མཁའ་འདྲ་པོ་བྱས་ནས་དཔེ་རྒྱ་ཆེན་པོ། ཅིག་ད་ཧ་ལས་པོ་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཅིག་རེད་པ་ལ། ད་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་འདི་ལ་ཅིག་གསར་དུ་དེ་འདྲ་ཅིག་གང་ཡང་བཟོ་མ་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་སྔོན་མ་ཡོད་བསྡད་པ་དེ་ག་རང་ཅིག་མ་ཉམས་པ། རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་རང་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་ག་རེ་ཡིན་པ་དེ། ད་ང་རང་ཚོ་ཡང་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་ཟེར་འོང་དུས་ཙམ་པ་ཨོ་ཆོས་སྒྲུབ་ཡ་དེ་རེད། འདི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་རེད་ཟེར་འདི་སྐད་ཆ་རྐྱང་པ་མ་རེད་ད། ད་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་ཟེར་འོང་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཁོང་རང་གི་འཆར་གཞི་ག་རེ་ཡོད་རེད། ཁོང་རང་གི་ཞལ་ནས་ག་རེ་གསུངས་ཡོད་རེད། ཁོང་རང་གིས་ད་ལྟ་བར་དུ་ཕྱག་ལས་གནང་བཞག་པ་ག་རེ་ཡོད་རེད། མ་འོངས་པ་ལ་འཆར་གཞི་ག་རེ་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཁོང་གིས་གང་གསུངས་པ་དེ་གཞིར་བཞག་གི་ཐོག་ལ་འགྲོ་བ་ཡིན་ན། ཅིག་ང་རང་ཚོ་ལམ་འགྲོ་ཡིན་ན་ཡང་ཏན་ཏན་ཡོང་གི་རེད། རང་སྒེར་ལ་ཡིན་ན་ཡང་བར་ཆད་སེལ་གྱི་རེད། ད་དེ་ཞེ་དྲག་གི་གནད་འགག་ཆེན་པོ་ཞིག་མཐོང་གི་འདུག་དེ་མེད་ན་ཡང་ང་རང་ཚོ་ཅིག་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་དེ་བླ་མ་མཇལ་བའི་གི་མཆོད་པ་རེད་ཟེར་ད་དེ་སྐད་ཆ་རྐྱང་པ་མ་ཡིན་པ་ཞིག་སྤྱིར་བཏང་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་རང་གི་འཆར་གཞི་ག་རེ་ཡོད་པ་ཡིན་ན། དཔེ་བཞག་ན་ད་སློབ་གྲྭ་བཙུགས་ཡ་འདྲ་པོ་དང་། དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཁ་སང་ད་ལྟ་དེ་ནི་གྲྭ་པ་བརྒྱད་ཡིན་ན་དགུ་ཡིན་ན་ཞིག་རྩིས་རྒྱག་ཚར་འདུག་ལ། ད་འདི་འདྲ་བོའི་གི་དེ་ནི་འཆར་གཞི། དེ་ནི་དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ལྟ་དཔེར་ན་གྲྭ་པ་རྐྱང་པ་མ་རེད། ཨ་ནེ་གི་ནང་ལ་ཡང་ལོ་གསུམ་ཕྱོགས་གསུམ་བཏང་ཚར་མཁན་གྱི་ཚར་གཉིས་རེ་བཏང་ཚར་མཁན་ཨ་ནེ་དེ་འདྲ་འདུག་བ་ལ། ཕལ་ཆེར་ཚར་གསུམ་བཏང་ཚར་བ་ཡོད་ས་རེད། དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཨ་ནེ་གི་ནང་ལ་ཡང་བཤད་གྲྭ་ཐོན་ཚར་བ་དེ་འདྲ་མང་པོ་འདུག་བ་ལ། དེ་བྱེད་དུས་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་རང་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་དེ་ག་འདྲའི་ཡིན་པ། ཅིག་དཔེར་ན་མཐོང་བ་བརྒྱུད་པའི་གི་ཕྱག་ལེན་གྱི་ཐོག་ནས་བཤད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་མཐོང་བ་བརྒྱུད་པའི་གི་ཕྱག་ལེན་འདི་ལ་རིན་པོ་ཆེ་དགོངས་པ་ག་འདྲའི་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་ད་ལྟ་ང་རང་ཚོ་ཚེ་སྒྲུབ་ཚོགས་ཡ་དེ་རེད་བ་ལ། ཁ་སང་ཟླ་བ་གསུམ་ཡིན་ན་ཅིག་གི་སྔོན་ལ་ཆོས་རྗེ་བླ་མས་ང་ལ་གསུངས་སོང་། དེ་ནི་ཁྱོད་ཚེ་སྒྲུབ་ལ་ཅིག་ཡོང་ཐུབ་ན་ཟེར། གྲྭ་པ་རྒན་པ་ཆ་ཚང་གི་རེ་བ་རེད་འདུག་ཁྱོད་ཡོང་ཐུབ་ས་རེད་པས་ཁོང་གིས་གསུང་གི་འདུག་དེ་གསུང་ལས་དང་དེ་སང་ཉིན་རང་ངས་འགྲིག་གི་རེད་ཁོང་ལ་ཞུས་པ་ཡིན། ད་ངའི་སེམས་ལ་ག་རེ་དྲན་སོང་ཟེར་ན། ད་དངོས་གནས་ངའི་གི་ཞབས་ཕྱི་དེ་འདྲ་དམིགས་བསལ་ཅིག་གང་ཡང་ཞུ་ཐུབ་མ་སོང་སྟེ། ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་ཚེ་སྒྲུབ་ཅིག་ཚོགས་ཐུབ་ན། དེ་ཡང་དངོས་གནས་རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་རང་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་དེ་འགྲུབ་འགྲོ་ས་རེད་བསམ་པ་དེ་འདྲ་གི་བསམ་བློ་ཅིག་བྱུང་སོང་། དེ་ནི་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་གཙོ་བོ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་རང་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་དེ་ག་འདྲ་ཡིན་པ། ད་དེ་དེ་ནི་འགྲུབ་ཡག་དེ་ཞེ་དྲག་གི་གནད་འགག་ཆེན་པོ་ཅིག་ངས་མཐོང་གི་འདུག་དེ་རིང་ད་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཚོ་སང་ཉིན་ཡང་ལུང་ཞུ་ག་ཕེབས་དགོས་འདུག་དུས་ཚོད་ཞེ་དྲག་ར་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད་བ་ལ། ད་དེ་ཡིན་དུས་དེ་ཁྲ་འགུ་ཚེ་སྒྲུབ་ཀྱི་སྐོར་ནས་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ངས་འགྲེལ་བཤད་ཅིག་ཞུ་དགོས་བསམ་སོང་། ད་སྤྱིར་བཏང་ཁྲ་འགུ་ཚེ་སྒྲུབ་དེ་ད་ལྟ་གཏེར་སྟོན་མི་འགྱུར་རྡོ་རྗེ་དུས་རབས་17པའི་གི་ནང་ལ་ད་ལྟ་ཡིན་རྒྱུ་གནམ་ཆོས་ཀྱི་དེ་ནི་བསྟན་པའི་བདག་པོ་ཞིག་རེད་འདུག་བ་ལ་ཁོང་། དེ་ནི་ཁོང་གིས་ད་ལྟ་གཏེར་ནས་བཞེས་ནས་ད་ཡིན་རྒྱུ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་གཏེར་ལ་སྦས། དེ་ནི་ཁོང་གིས་གཏེར་ལ་བཞེས། དེ་ནི་གཏེར་བཞེས་ཚར་བའི་གི་རྗེས་ལ་དེ་ནི་ད་ང་རང་ཚོ་མར་ཁྲ་འགུ་དགོན་པ་ལ་དེ་ནི་དེ་གི་ད་ལྟ་བརྒྱུད་པ་དེ་མར་ཆགས་པ་རེད་བ། དེ་ནི་དེའི་རྗེས་ལ་ཡང་བསྐྱར་གཏེར་སྟོན་མཆོག་གྱུར་གླིང་པ། ད་གཏེར་སྟོན་108ཀྱི་ནང་ནས་གཏེར་ཆེན་བརྒྱད་ཀྱི་ནང་ནས་མཆོག་གྱུར་གླིང་པ། ད་དེ་ད་ལྟ་ཁོང་མར་ཁྲ་འགུ་ལ་ཕེབས་ནས་དེ་ནི་ཚེ་སྒྲུབ་ཀྱི་ད་ལྟ་འཆམ་དེ་ཚོ་ཆ་ཚང་ཁོང་རང་གི་དེ་ནི་དག་སྣང་ལ་གཟིགས་ནས་དེ་ནི་འཆམ་དེ་མར་ད་ལྟ་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་ད་ཁྱབ་སྤེལ་ཆགས་པ་རེད། ད་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཅིག་ཁྲ་འགུ་ཚེ་སྒྲུབ་དེ་ཅིག་གཏེར་སྟོན་གཉིས་དང་འབྲེལ་བ་ཆེན་པོ། ད་དེ་རྐྱང་པ་ཡང་མ་རེད། ཅིག་ད་ང་རང་ཚོ་ད་ལྟ་ཀརྨ་པ། དེ་ནི་སྐུ་ཕྲེང་ན་རིམ་དང་ཡང་ད་འབྲེལ་བ་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་བ། དེ་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཅིག་ཚེ་འདི་ལ་ཡིན་ན་ཡང་རང་གི་བར་ཆད་བཟློག་ཡ་དང་། དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་སྒེར་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ན་ཡང་འདྲ། སྤྱི་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ན་ཡང་འདྲ། རང་གི་བར་ཆད་བཟློག་ཡ་དང་། ད་དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དེ་ནི་ནད་ཚེ་རིང་བ་དང་ནད་མེད་པ། འོ་ད་དེ་འདྲའི་གི་དེ་རྐྱང་པ་ཡང་མ་ཡིན་པ་ཅིག་ལུང་པ་འདི་ལ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་ད་དེ་ཕན་ཐོགས་ཆེན་པོ་ཡོང་གི་རེད། དེ་ཞེ་དྲག་གི་དེ་ནི་བྱིན་རླབས་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། So we have all gathered here now at the sacred place of Namo Buddha at this auspicious occasion of the festival of the Buddha's descent from heaven. And today is also the last day of our annual Thrangu Tsedrup. Now, for myself individually, this is probably the third time that I have participated in the Thrangu Tsedrup. The first time was in 1986, and I was either 15 or 16 years old. At that time, I had traveled to Tibet with Kyabje Thrangu Rinpoche, and we participated in the Thrangu Tsedrup Long Life Puja. And we didn't just do the puja, I also participated in the Cham Lama dancing. My second time was in 2012 when, along with Khenchen Thrangu Rinpoche, I also participated in the Thrangu Tsedrup here at Namo Buddha. And so that was the second time that I participated in the Tsedrup. And the third time is this year, now here when so many members of the Sanghas have come here to Namo Buddha for the Thrangu Tsedrup. There are probably over 700 monks and nuns who have participated, and we've all done this together. And so this has been my third time. Now, the first and second times that I participated in the Thrangu Tsedrup, Kyabje Thrangu Rinpoche was present, but this time, of course, he was not present. But still, even though Rinpoche was not present, there have been many of his Khenpos and Lamas who have completed the 3-year, 3-month retreat, as well as many Khenpos who are learned, venerable, good, and many good monks and nuns. And so we have all participated this year, and even though Rinpoche was not present, we participated as if he was, and we did this in a very extensive and elaborate and wonderful way. So even though Kyabje Rinpoche is not with us physically, I feel that his mind is here. I feel this very strongly. And the reason why I feel it so strongly is that even though Rinpoche is not physically present, Choje Lama is here. There are many good lamas who have completed the 3-year retreat. There are the lamas who have come from abroad. And there are also many Khenpos here who have the qualities of being learned, venerable, and good. And there are so many qualities, so many Khenpos here who have these good qualities that, who have all of the three qualities of being learned, venerable, and good, and have a real altruistic motivation, that I really feel Rinpoche's presence here. So it's like we have the support of all the lamas from abroad. We have the internal jewels of Choje Lama, of Tulku Damcho, all of the lamas, and all of the Khenpos. And for this reason, it seems to me as if Rinpoche really is present. And in particular, in a time such as this, it's really difficult to find a place where there would be a gathering of 700 monks and nuns. And so here, at Thrangu Rinpoche's monastery, to see so many monks and nuns gathered, I think makes me remember the motto that we have on Rinpoche's insignia, which says, "May the teachings of scripture and realization flourish." And so I think that you can say that that motto is Rinpoche's prayer. It's Rinpoche's aspiration. It's Rinpoche's intention. And so this is the motto on our insignia. And I think if we look at it, we can see that we have people who are learned in the three baskets of scriptures, people who have the three inner trainings. So we have over 700 monks and nuns here at present here. And this is something that's really difficult to find in this present day. It's really rare. And so we need to appreciate that. Sometimes we look outside, but I think we actually need to look inside and see what we have ourselves. Instead of looking outside, we should look and see that actually we have everything we need. We have so many good Khenpos. We have so many good lamas. We have so many good people here. And we can see, and so for that reason, we should look inside and see what we actually have, and we don't need to look outside. So it's important for us to look inside and actually appreciate everything that we already have. So it's important for us to look inwards and to have confidence and courage in what we're doing. It is as Rinpoche said in his 42 Things to Accept and Reject, where he wrote that it's important for us to take on our own responsibilities and not let the ball drop. So we all have our own responsibilities. Some of them are greater and some of them are smaller. Maybe you're playing the drum, maybe you're the umdze, maybe you're a teacher. But whatever we have, we have a responsibility that we need to do and that we need to carry, and that we must not let it go. I've traveled to many different countries, many different places in Himalayan regions, many countries around the world. My experience is that it's actually extremely rare to find a monastery like this one. And so this is something that we should all recognize, and we need to feel this. It's hard for us sometimes to appreciate it, but we need to appreciate what we have. Instead of looking outside, we need to recognize that we have everything within, internally, we have everything we need, and it is all very good. So this is a very good situation, and it's important for us to recognize and to know that it's a good situation. Because if we do not recognize that this is a good situation, then it'll be as if we have a wish-fulfilling jewel in our hands, and then it slips between our fingers and we lose it. So now it's as if we are waiting. And when we're waiting, there are kind of two ways we can wait. You can wait without any hope, and you can wait with hope. So if you, like, waiting with hope is thinking that Rinpoche's reincarnation will come. We'll have a good reincarnation. We all have belief in that. That's the waiting with hope. And then another way of waiting is the thinking, "Oh, there's no hope. Rinpoche won't come back." But in our secret mantra teachings of Tibet, from the time of Karma Pakshi to the present, we've had the tradition of reincarnations coming. And the reason why they come back is to be able to sustain or continue their activity for a long time without it ever diminishing. And this is not just continuing the activity over the course of one lifetime, but instead continuing the activity for 1,000 eons, until the era is empty, until there is no more space. And so for that long, the reincarnations will continue to come. So in our secret mantra teachings of Tibet, for all of the four lineages of Tibetan Buddhism, it is because of the custom of recognizing reincarnations, because of the custom of tulkus, that they have been able to remain until the present day. It is because of recognizing reincarnations. And so I think we can have confidence that Kyabje Thrangu Rinpoche will come back as an unmistaken reincarnation. And it may not take very long. Sometimes the reincarnations come very quickly. And he will come back in order to preserve, propagate, and spread the teachings. It's because he was a lama who always worked to preserve, propagate, and spread the teachings. There are very few lamas like this. There are very few lamas who have all of the qualifications of a lama. And it's said that when we find such a lama who has all these qualifications, that we should follow them as our root teacher. And when we do so, that single lama is said to embody all of the qualities of body, speech, and mind of all the lamas of the lineage. Now, we might wonder, how is this possible? How can a single person have all the qualities of so many people? So it seems impossible. But with Kyabje Thrangu Rinpoche, we can see that that's how he was. He held all of the lineages that were transmitted by Marpa, the translator of all the tantras. He had all of the qualities of a siddha that came from Milarepa. He had all of these different qualities. And we also see that he also had all the qualities of study and practice of Gampopa. They were all complete within him. And this is not something that I really need to speak much about. It's something that you all already know. As it says in the Rain of Wisdom, there may be 100 There may be 100 qualified gurus, but there's only one who has been kind. It's like we have the root guru, and he is the one who's been the most kind to us. We say the root guru who has the threefold kindness, or a kind root guru. And when we think about Kyabje Thrangu Rinpoche like this, we should remember this, and we should have confidence in him. We should have faith for him. We should have devotion in him. This is a really important point. And so now, in general, it's important for us to continue what he has started and to continue it. At least that it doesn't, even if we are not able to increase and improve what he has done, at the very least, we need to be able to maintain and sustain what he has done. And the reason for this is that Rinpoche's activity was as vast as space. And because it was so vast, even if we are not able to increase it or improve it, at the very least we need to be able to maintain it as it is and to do things as Rinpoche taught us to do. Sometimes we think that in the Dharma, it's most important for us to practice the Dharma, but that's not everything. Actually, what's important for us is to fulfill the wishes of Rinpoche, whatever Rinpoche taught us to do, whatever he showed us, the work that he gave us, the example that he showed for us. And if we do this for ourselves individually, everything will go well, and we will not have any obstacles. So it's not just a matter of practicing Dharma. We also need to be able to do what Rinpoche instructed us to do. And if we look at what Rinpoche intended, we see that he started schools. The other day, we had a ceremony where it was eight or nine monks who received their certificates in astrology. And it's not just monks. There is a 3-year retreat center for the lamas, and there have been three 3-year retreats held there. And there are also many nuns who have finished the Shedra. And so all of this is Rinpoche's intention. This is Rinpoche's desire. We can also think about the visual transmission of the practices that Rinpoche taught us. That's what we have at this Thrangu Tsedrup. And so a few months ago, Choeje Lama asked me, "Would you please come to the Tsedrup Puja this year?" And I agreed, because it occurred to me that I thought it was important to come because even though I may not be able to serve Rinpoche so much, at least that if I participate in the Thrangu Tsedrup, that this would be a way to fulfill Rinpoche's intent. And so what is a really critical point is that we need to do whatever we can to fulfill Rinpoche's wishes. Now, there are many lamas who are going to go for the transmissions tomorrow, so I need to finish quickly. But so I'd like to speak next in brief about the Thrangu Tsedrup Long Life Puja. This is a treasure discovered by the 17th century Terton Mingyur Dorje. This is a terma that he discovered. It had been hidden by Guru Rinpoche. Mingyur Dorje revealed it, and then it gradually was passed down to the Thrangu Monastery. Not only that, it's also connected with the Terton Chokgyur Lingpa, who is one of the 108, or the eight great Tertons. So this is Chokgyur Lingpa. He came to Thrangu and he introduced the Thrangu Tsedrup practice along with the Lama dancing, Lama dancing that was based on his own pure visions. And so this Thrangu Tsedrup has flourished since then, and this Thrangu Tsedrup is closely connected with both of these two Tertons. And not just them, it's also connected with the various incarnations of the Karmapas. And so if we do this puja for long life, it will remove obstacles, whether it's for ourselves individually or for our community. It'll remove obstacles, it'll help us have long life and good health. Not only that, it will also be beneficial for the surrounding areas. So this is a puja that has great blessings. 那我们今天大家都聚集在这个殊胜地，也就是佛陀舍身归湖南无布达这个地方。然后现在也是一个非常殊胜日，是天降日，所以我们都聚集在一起，然后在我们的长寿法会的最后一天。那从我个人的经历来说呢，这是我第三次参与长寿法会。那第一次呢是在1986年，那时候我差不多是15还是16岁，然后我与尊贵的堪千创古仁波切到了西藏去，然后那时候除了参与法会之外呢，我也参与了金刚舞的这一个仪式。那我第二次参与长寿法会呢，是在2012年，那也是与堪千创古仁波切在这个地方，在南无布达。那第三次呢，就是今年了，就是这一次也在南无布达。然后这一次就是参与法会的僧众呢，有非常的多，有就是男众啊，然后阿尼啊等等，加起来应该有差不多700多个人。所以这一次是我第三次参与长寿法会。那第一次与第二次呢，我在长寿法会的时候是跟创古仁波切是一起的，是在一起的。但这一次呢，创古仁波切已经就是与我们不在了。但是呢，我们依然像是仁波切与我们相在的这种感觉，就是因为毕竟在座有非常多已经圆满了3年三方闭关的堪布也好，喇嘛也好，以及许多僧众是具备着智戒德的这一些功德。所以，即便仁波切肉体上与我们不存在，但是我们这一次还是非常圆满，还是非常就是吉祥的圆满了这一次的法会。所以，即便堪千创古仁波切的就是肉体呢，已经不与我们存在了，但是我非常强烈的感觉到仁波切的这一个智慧心呢，他的心呢是与我们同在的，所以我对这一点是真的感觉到法会的时候。所以，即便仁波切真的肉体上与我们不存在，但是现在，在法会当中也有却杰喇嘛，然后还有就是圆满了3年三方的，就是这些喇嘛们，还有阿尼们，还有从海外来的这些海外的僧众，他们就有点像是外在的一种围栏，一种护栏。所以我自己也觉得说，我在想的时候，诶，我们就是创古寺其实有非常多的很好的堪布，他们都具备了智戒德的这些功德，也有很好的善心，这是我真的这样子有觉得。所以他们像是外在的护栏，那内在呢？内在有什么？内在就有珠宝，像珍宝一样，那就像是我们的却杰喇嘛也好，或是我们的唐却珠古也好，它都是我们内在的这些珍宝。所以这样子看起来的话，感觉仁波切依然是与我们同在的。所以特别是要能够聚集700多位的僧众，不论是男众也好，或者女众也好，能够聚集起来，它是非常，其实去想一下，其实是蛮难得的，是非常珍贵的。所以当我看到就是这些僧团呢，这些僧众呢，都聚集在一起的时候呢，我就会联想到，就是仁波切，你可以说他的心愿也好，或是我们寺院的就是象征或是logo也好，上面有讲到什么呢？就是仁波切的心愿就是呢，能希望教法跟正法都能够增上。所以当我想到这个的时候呢，我再仔细看一下，其实我们的僧众都具备了什么呢？都具备了所谓的三藏的这一些的学习，也具备了三学的这个修习。所以真的，这就是仁波切的心愿。仔细去想的话，所以我觉得在这一天，大家能够聚起来，这样子聚集在一起是非常难得，也是非常，就是在外面可能就是比较难碰到的。那再来很重要一点就是说呢，我觉得我们有时候要提醒自己，不要去往外，就是去观察或者往外看，我们应该往里面去看，我们去观察一下我们现在具备了什么东西。我们现在其实寺院上真的具备了非常多很好的善知识，比如说堪布也好，比如说很具德的上师也好，喇嘛们也好。所以当我们去这样子往内去观察一下我们寺院到底僧众有哪一些的时候呢，我们真的会觉得说，诶，其实往内看，我们就会发现我们应该要珍惜我们现在所有的东西，所以这是很重要的。所以在创古仁波切其中有一个教言，他的教言名称就是所要行持跟断除的42点当中，其中里面就有讲到说，我们自己所被赋予的责任呢，我们要好好的去履行，就是要好好扛起自己的责任。所以我们在寺院就是看看大大小小的责任，大家都有。比如说我们吹法器也好，或是我们当维那师也好，或是当老师也好，我们每个人都有自己的责任。所以因此呢，我们真的就是大家都好好的要扛起自己的责任。那对于我来说呢，我其实到了蛮多的国家，我也去了就是尼泊尔喜马拉雅的各个的地区。然后其实我这样走一回来，会觉得说，我们创古寺呢，真的是非常难得的一个寺院。是非常，就是刚刚讲到了，就是非常就是一个珍贵的，因为我们都具有了很多的这些特质。我们这种感觉呢，不只是我一个人要有这种感觉，我们大家都应该要升起这种珍视的这种感觉。所以刚刚讲到，我们不应该一直在往外看，去看别人在做什么，而是应该往内看，看我们现在寺院具有什么东西。所以好的东西呢，或是善的东西呢，或是特质呢，我们必须要去认识它，要去理解它。我们有这一些优点。如果我们不知道我们有这一些优点的话呢，那就好像就是说我们得到了一个就是摩尼宝或是一个珍贵的一个珠宝，然后就让它就是不见了，就是让它就是流失了这样子，这样子就非常的可惜的。那我们现在其实大家我们都在等待。那所以我们说所谓的等待，或是就是在等，那有两种方式我们可以去思维。一种呢是带着有期待、带着有希望的去等待；另一种是呢没有什么希望的这样子光等。所以我们现在带着要是有哪一种的等待呢？是要带着有期待的这个等待。我们要想说，哦，仁波切的转世会来，仁波切的转世会是非常就是具德的转世。我们要这样子，我们要带着就是我们有巨大的信心，带着这种信心去等待仁波切的转世莅临。那在其他的就是佛教的传统当中，或者其他的就是传统当中呢，它并没有这种，比如说转世的这种传承也好，或是风俗也好。但是在我们就是藏传的密乘当中呢，就是从噶玛巴西开始呢，就是就开始了这种就是转世活佛啊，或者是主骨的这一个传承。那主要是为什么要有这种传承呢？或者这种就是做法呢？就是说能够让就是他们的佛行事业呢能够持续下去，不局限于一生的这个时间，而是生生世世，就是好几劫、几千劫这样子，直到就是你知道吗？轮回就是都结束了，我们都能够持续这一位的佛行事业。所以我们是这样子要去思维，这样子去期待仁波切的转世前来的。那如果我们思维一下，就是藏传的佛教或者藏传的密乘的佛教呢，我们可以想想看，现在所有的这个四大教派呢，他们都能够持续下去，也是因为有这个传统。这个传统就是有转世的这个传统，就是四大教派也因为这个转世的传统，所以才能住持下来。那对于我们的就是堪全创古仁波切的，就是无误的转世能够出现的话呢，其实有时候是并不需要就是等太多的时间的，因为有时候其实很快就会出现转世了。那它也主要是为了能够让佛法能够持续常住，能够让佛法持续散播下去，让佛教能够住持下去，所以才会再次就是以就是转世的方式就是显现。那我们去思考一下，我们的创古仁波切呢，其实他真的没有像他一样一个就是老师能够真的去完完整整、无误的去住持这个佛教，能够去保护这个佛陀的教法，真的没有人像他一样。就是我们可以说，他真的具备了所有的功德，然后连一点就是过患都没有。所以我们会想说，我真的可以将他视为自己的根本上师，所以他是有具德这一种特别的功德的。所以我们常常就是谚语会讲到说，就是像这种上师，对不对？一个上师呢，能含具了，能秉持着所有就是祖师的身语意的这些功德。那我们想想看，就是我们讲说，比如说一个人怎么可能就是有这么多不同的这个功德跟方面呢？但就是对于仁波切的来说的话呢，这是真的是可能的，这是真的存在的。比如说，他具备了就是马尔巴大译师嘛，从印度带到西藏的这些教言，他具备了这一些的修行上也好，或者是知识上的这一些功德。那再来我们讲说大修持者密勒日巴，他也具得了这个修持的功德。那再来我们讲说甘波巴，甘波巴大师虽然就是比较在学识上是比较重视，但是他也具得了就是甘波巴大师所有的功德。所以我们这样子看的话，就是真的是各方都是圆满，所以我不需要再解释太多，因为大家都应该理解这一些事情。所以在噶举的教言当中呢，其中有一个教言讲到，就是说，即便具德的上师有百位，但是真正对我们有恩德的上师呢，就只有一位。所以我们常常都会讲说，这是具备的三种恩德的上师啊，然后根本上师啊等等。所以我们真的要去思维说，创古仁波切真的就是自己的根本上师。我们必须要带着这种信心，我们要带着这种虔敬心、虔诚心去这样子，就是忆念起仁波切，这是非常重要的，这是一点。然后再来呢，就是一般来说，我们讲到却杰喇嘛现在目前正在管理就是寺院的大大小小，但是即便我觉得说呢，即便我们不能让寺院能够再进一步的话呢，但是如果能够维持着仁波切所建起来的这些事业呢，我觉得就是说这个就是非常的不可思议了。为什么呢？因为仁波切的佛行事业呢，真的就是广如虚空，就是真的是无边无界的。所以，即便我们没有办法在这之上去增加一些东西的话呢，但是光能够保持住现有的话呢，能够持续我们现有的这一些寺院大大小小的事务也好呢，这就足够了。那当我们说圆满或是符合就是仁波切的心愿的时候呢，我们不是只是讲说哦，那就是要好好修持佛法，这并不是我们讲的就是上师的心意。上师的心意是什么呢？我们要去思维仁波切他对未来有什么计划，他告诉了其他人什么事情，他目前正到现在都在做什么事情，他未来会做什么事情。所以，如果我们这样子照着他真的所嘱咐我们所说的去做的话呢，那我们的寺院才会更好啊。那我们自己私人来讲的话，我们也不会有太多的就是障碍出现。所以我们不是说就是哦要履行上师的教言，就是说我们要好好修法，不光只是这样子。比如说仁波切成立了就是学校也好，然后之前呢也有大概八九位学生，就是应该是学这个天文天算毕业了也好，那不只是僧众，就是男众有参与三年三方的闭关，很多尼众他们也圆满了两次的三年三方闭关，甚至有些可能也圆满了三次的三年三方闭关，所以也有很多的尼众呢都已经圆满了就是佛学院的这一些学习，所以这都是仁波切的心愿，这都是我们都应该要履行的。那再来，我们也有讲到所谓的仪轨的修持的方法嘛。那大概3个月前呢，那却喇嘛就有打电话跟我讲说，诶，就是希望您能莅临，就是我们的长寿法会，因为很多的就是资深的这些僧众呢，也是希望您能够主持这一场法会。那隔天我就马上说，就是答应了，就说好了。那我自己觉得说呢，即便我可能真的没有办法真的好好的去所谓主持一个法会等等，但是呢，每年去举行这个长寿法会呢，这毕竟也是仁波切的心愿啊，所以我就马上就答应了。所以总的来说，最重要的就是说呢，仁波切真的所希望的要履行的这些计划呢，我们真的要放在心上，并且真的去履行出来。所以，因为就是在座的很多就是法友呢，明天都会去参与口传，大藏经口传，所以这边就不太详细讲解了。那但是还是要简短讲解一下我们创古长寿法会的这个来源。那这个创古长寿法呢，这个长寿法呢，主要是由一位大福藏师，是17世纪的一位大福藏师，叫做明鸠多杰，然后他所找出来的。那这个福藏呢，是由莲花生大师所就是埋伏起来的。那慢慢的就传给了我们的创古寺。然后这个法呢，跟另一个福藏师也有关系。这位福藏师大师就叫做却杰林巴，那他是就是所谓的108福藏师当中的其中一位，也是八大福藏师的其中一位。那他就来到了创古寺，然后在他的静观当中呢，他就显现，就看到了这个所谓跟这个法所相关的这个金刚舞。然后慢慢的，我们现在就学习，然后也在就是会表演金刚舞。所以我们这个长寿法会呢，与这两大福藏师呢是有很密切的关系，也跟历代的一些噶玛巴呢也有很大的关系。那主要说我们这个长寿法会呢，就是主要说对于自己个人也有利益，对于我们周围的这个社会呢，或是其他人呢，也是非常大的帮助的。就是不只是能够消除很多的违缘跟障碍呢，然后对于我们说我们身体的病痛呢，也能够免除掉这些很多的病痛。然后对于当地的地区啊，也有非常吉祥的这个效果。所以这是一个非常具有加持力的一个法。